بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه لبوتي عزة رياحون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى إله فتوغا وهي كرافا وهي مسفولة ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا الله تكا الله قالتكم هدوي ماتيوري إله مه قالتكم وفدوي خلق كروي ماتيوري إله تكا ميستكونا وي جفلك غوس حجو إبامي غمتشا واجب ويجن وي ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا إكما كل دانا كان لبيجن وا بايكا أده هنكم على من إمن نفس لبيتي أخون إبس شكّن غوتوغا هوريها إمن نفس كاشوار ويجن دا غوتا حجكي كم مسلمك ماتشا بالي هم فهوغا إنا بدي سلامة هرج كموغا وانما مسلم كم ميهك ماتشا إنا حجوغا علوكان أدا كرموغا كردانا كان لبوم umurun iffaharu wajib alkamege gotuga Allah subhanahu wa taala kandalu wafawa kame islam kamge rukun takuge terega himene kame ekan may nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hadis takun algun minna warabboda saafuko olum filan eboy ekalege faana islam kamaki gobato suwalu kurawum ege terege kalege faan bayan kurawwa fawe hajjuge wahaka islam kamge fas rukunuge terege emme fon kele fan bayan kurabba fani hajjugo wa lebeti ahun algon miwahaka dannawalam gastu kuri sababaki algon menge tereng adive seba ule emihegge tanawaskama emihage keri forun terikan huriha gotakum wes eneki hajjugo alukan ada kurumuge kuladanakan huri mihe ehennam wes lasko anna aharu den anna aharu adi tin aharu fahum hataru aharu fahum migota emiha hajju galukam faskura ene jaage wes liben eboy uriha kam wes ene fursate boy ehennam wes sama hajju galukam hama gastuga lasko komme sawaka hedi laskor munda bayen akhun algun menge terega bayen uhtun algun menge terega batibe ehennam wes lobweti akhun algun men visnam waane kamaki algun menge umuru algun men kan neenge kan umuru nimigen daane iren algun menge tene ebbes mihe kan neenge ehembe algun men nan avaswegen wani algun menge islam kam furihama kurumuge terege himene rukunek kam ga waati furiham kam islam kam ga rukun tago terege himene rukunek kam ga waati keri kuladana kan libuma ekiga enege sihat salamatun hureme enen ewaruge forun terikame libijje kam gawanama lasnoko fursat libe emme awahaka hajjuge man alukun ada kurman awaswagatu adi miya ekki galun faahak kollam beenum ve lobbeti akhun galun menge tereng mihar yaada kommesaraka badalwamun e baade ehennam wes adi wesama emme edeve gotege kantatta nuwakami hitama kuranche hekame ei alun menge terega zuwan beefulun e bawluwa emihunge ebe fulumge ama eppuluga ama Allah subhanahu wa taala tanawaskan labwafawa zuwan umuruga hajjuga alukan ada kuruma emihage umurun fastula saharu haddiha haruma pahuga enaga e hajjuga alukan ada kuran diuma wara bodutan tafatuwan agun ebbe salige midannawani ki emihaga alukan gabul kurawumuge wahake ennu ehennam ehunna josha shauguverikama enan elibe hivvara mikan kamga warabod tafaten annane zuwan duwaswaru hajju galukun ada kurun emiha gossikam gawanama lobbeti ahun me yaginum wes enayan fasehe kama ekigi kan kureve nam wes muskuluwe gabaru derawma pahuga hajjuga man alukun ada kuran daira hama insha Allah emiha wes hajjuge
mabrur hajjil mungo fursatu libigen daane ehennam wes ehem miheka barosa wegen abadu solen jehetan fennaani gurupun hajjada ehem miheka barosa wegen nuwata timage dariyaka timage miheka barosa wegen tima beenumwa min waraka duwa kurma timaya fursatu nuwata e wagutunu libetan gina faharanna ehemima gaabaru hunna duwaswaru zuwan duwaswaru hajju galukan ada kuruma diumaki ei hama komme mihekume kurun hama warab bodan edevigen wa kame adi khasakon emi higge atuga midennevi gota forun terikan Allah subhanahu wa taala emiyeka lavwa fa kam gawanama waki umure jehunima ena hajju galukan ada kuruma diuma las ko gennuwane ei algun mennenge be fenel be tehun zuwanu gitere visitabbeku hama mi duniya alwada kiyamun data ehima tima komme muslimu insa komme muslima kwes warab boda visden jehe emiha gatuga faisa hureme thanawaskan hureme sihe gotun pradanakan hureme hajju galukan ada akurun las kuram daniko ekan nukurevi hutta enege wafat mate enege ajal ena baddalu koffi kam gawanama ei warab bodu tirai sawbaki avaskuran ekkama kamwaat enege macca wajib wefawa kama kamwaat එහෙම අලුගොන් මේ නුක්තා දෙතරේ මේ දෙන නුක්තා දෙතරේ ගිවිස්නාලුන් අලුගොන් වරබ් බොඩන් ගෙදෙන් යා කි ගලොබ්බේ තියහුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හජ්ජුගේ මං අලුකන් අදා කුරුම වඩාගෙන් තිබ්බෙවි ඒකි දුනියගේ කංකොළු තකුන් හජ්ජුගේ මං අලුකන් අදා කුරුම වඩාගෙන් තිබ්බෙවි එම්මෙහා ආහුන්න අඛ්තුන්න එම්මෙ බොඩු ඉනාමු දෙවා දුවහකි ඉන්ෂා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මාදම hajju duwas ei eba mihun mege etat duwastake kurin etam mastake kurin intizar kuramun dia e inam kobato inamaki hajju duwahuge madama hajju mahuge nuwana duwahu arafatu bimuga eba mihun allah hattaka duwa kuran tibe haluga Allahu ge hadratan ibamihun duwa kuran tibe haluga Allahu subhanahu wa taala duniyege uda faba wodigen udugawa ahulwerinna ekiga malaika bekalunge haziruga Allahu ibamihun nafafu sawadif Allahu fahurwe wodigen Allahu ge alutakun e ilaha kiyaman tirkan ada kurumattaka duniyege eki kankolutakun eki haluga eki kantattaka baddaluwe ekantattaka ketteri wefawa haluga hajjuge emai bima arafatuge emai biman ewagutuga maikkan eonna bima wadagen tanuga Allah subhanahu wa taala dua kurumati demitibe halu Allah subhanahu wa ta'ala ibamihunge duwata qabul kurevu ibamihunna Allah subhanahu wa ta'ala afafu fustun levu ehima mi mativeri mai nasib insha Allah miyaharu hajju galukun ada kura emmeha hajju werinnan manya Allah subhanahu wa ta'ala devwashi algunmenge duwa ki lobbetehun algunmenge ahunna uhtun ei komme gawmakan nisbevwa bayekkam gawinam wes muslimun ikhlas terikama ekiga hajjuga man alukun ada kuran gostibi huriha emmen Allah subhanahu wa taala ge faafu samuga shamil wegen gos eba mihunnaki mabrur hajju libigen wa bay gotuga wegen diu lebeti ahun mi maikkama kimi eba mihunnan emme bodan egotan kamek kamuga vias agunnange mayen nabiyya sallallahu alaihi wasallam agun menna irshad devwa faave mi maikkamuga hajjuge alukan ada kurma eyaharaku fursatu nulibunu mihunna wes tawfiq nulibunu mihunna wes emihunge rashuga emihun tibi tanegga tibegennama wes mikamuga baaverigu egotaki emme furtama kamaka lobweti ahun hajju mas wadegen awma ekiga agun emmenna wes aduifawa fadan hajju mahoge emme furtama diha duwaki emme mai diha duwas kamga wa hinduga hajju mas wadegin awma ekiga timage uluma badalta genes
tima ulum islahu ko Allah taka he amal takko he amaluga farwa terivum emme fortamakam malgon mengi tereng hama waragina be fulun alum menne fenigen dia Allah subhanahu wa ta'ala ge iradu fulun ilahu subhanahu wa ta'ala ge tawfiqum waragina bayaku mi he amal tak kurumati demiti bita roda hifumuga dua kurumuga kedu qur'an tilawat kurumuga mi honnan he forumuga mihen gos Allah subhanahu wa ta'ala shar'u kurawwa fawa he kantat takuga ilahu ge deenuga bayan kurabbi fawa emmeha he kantat sawaba darumaribe kantat kurumuga mismihun argumen ga khunna ukhtum masekke kurumun dia tangu menne fenigen dia bebete ho madama ki hajj mo ge nuwana duwas kamga wahinduga nabiyya sallallahu alaihi wasallam algun menna hajjuge man alukan ada kuramunda mi hunna baveri wemene gotevani bayan kurawwafa mikam algun menna ingem midani lobete ho islam deenuge furihamaka islam deenaki evves halegga timage atuga hajjaddane minwaru netumun ena hisabun ei hajja gulunne mihegge gotuga kandeli fawa mihegge gotuga nuwaka enemes emativeri sawabenen hodene gon netumun evaruga koladanakan Allah miyaharu devwafa netumun enage rashuga huregen hajjuge alukan ada kurumunda enage akhunna ukhtunna baberum gotun ena bes kurevene kame wani mai nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayan ko devwafa ei hamati be fulun nan engi wada gannawa hajju mahuge nuwana duhoge roda e rode ki waram mativeri rode waram mai rode lobete hu sawaba dharmayam furigenwa rode nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawwa fa wani yawm arafah sawm yawm arafah inni ahtasibu ala allah an yukaffira as-sanatayn madiyatan wa mustaqbala aw kama qala alayhi salatu wassalam arafat duhoge roda timan kalege faanu Allah ga agartan ummeed kurawame evve shakken Allah ga nabiyya sallallahu alaihi wasallam Allah ga agartan ummeed kurawwa kamigga ege ehen goten onnane e kalege faanu ummeed kurawani hame yaginum ves ei kandeli fawa ge kam gawati adi enun ehen riwayat ga aswe bave ummeedu mi lafz neti amai kandeligen wa gota bayam vegem kandeligen wa kamegge gotuga aisfe bave hajju mohoge nuwana duhoge roda hifafiya emihaya mustaq emihayen en kuriyan aharuge faafa mussawa devve adi ena faitu kuri aharuge ena kurifawa nubakan tango faafu swa devve kudi faafata mane ki budati faafata fiyawa ehvima ballwa lobete hokkiha mativedi dharmayitto mi libeni hajjuge man alukan ada koggen mabrur hajjakagen anna miha ena garashan anneru ena vesmi wani ena ge huriha faafatake fohebgen wa mihe gutuga ena annani ena ge mammage badun ena nukid duwahu ena huri tahiru kam matiga ena garashan ebure annani mai nabiyya sallallahu alaihi wasallam almenna midan me gennawa irshadaki vidalu devwa fa hadis korwa fa irshadaki alun men hajju moge nowana duhoge rode hifavikam gawanama alun men nevse bawte hama alun men ge kuffafata kun salame vumuge fursat ehna meslub vettahum mi ikhlas terikama ikiga mi sawaba daruma enage hituga alagin egotan rode hifu mi haku rode hifati rode hifu men timage rahmettiriya rode hifati note gegan madama nukakkanati rode hifu men nun ei hama mi sawaba daruma hodumuge niyatuga e azumuga rode hifu mi akige lobbeti ahum almenge mujtamauga emme gina miharu deke ve e wahake ka wane waragina sheikhunna gulubwa feki faraitak musim wah dakkawa miharuge hajjumuge nuwana duwas kan dimakuri gotum mi dimawani honihiru duwa madama honihiru duwa ehme miyadu roda nuhippawa tibbe befulna madama honihiru duwa roda hifenetu tedeme mai nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawwa fave hame ekani ukuru duwas khassa nukuruma roda hifuma ege mane ki lobbeti ahum
ehen tima hurefa Allah hattaka roden hifumuge niyen nuwate e Visnun eenage hitan asgen mire ena mi kadalani azum kadalani madama huniru duwas ehme madama timana roden unnani Nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawwa fa hadis bas pulang baca binako ikale fan hadis kurawani man shama lillahi yawman ab'ada Allah bainahu wa bainan nari 70 kharifa Allah taka emme duwa hakwes Allah taka roden hifabikum gawanama ene narakya detirega haddi aharuge durumin Allah subhanahu wa ta'ala lavwane ehme enagi Vishnu mangai de madama timen hunnani rodesh egota lobeta hun honihiru duwahem mi dimawani nuwata hukur duwahem mi dimawani egota ehmeje egota nuhifash braspeti duwahe kuriga roda hifafo ovejje kam gawanam hukur duwa sifash hukur duwa hifafo ovejje kam gawanam honihiru duwa sifash ema hame kani hukur duwahen hame kani honihiru duwahe khas anukurashe roda hifuma ehi lobeti ahun ehi aharuge ehen duwas takuga hajju mohoge nuwana duwas ei madama alungon men hajju mohoge nuwana duhoge roda hifani honi hiru duwa havvegenennu ei ආදිත්ත දුවස්කම් ගවීනම මේ සල්ගොන් මේ මාදමා ඉන්ෂාඅල්ලාහ් රෝදේ හිපානේ හුකුර් දුවස්කම් ගවීන මේ සල්ගොන් මේ රෝදේ හිපානේ එහෙම එකලේක පාන හදීස් කුරවවා ෆා මිවා බස් ෆුලුගා සෞම යෝමි අරෆා අරෆා දුවහුගේ රෝදා ඒ ඉබ්බි සාලිග්ගා හොනි හිරු දුවහුගේ රෝදේ එන්නුන් අල්ගොන් මෙන් හිපනි එහෙම ලොබෙත් යහොම් මිකන් අල්ගොන් මෙන් නං ඒ බය ඉංගින් ජෙහෙ අල්ගොන් මගේ තරේ බය බේෆ්ලුම් ඉකහල වාහකතකුගා goinneegi ikala waagatan adiyuni meden hadane gotenneegi eba ulubba kinetto den timanna amal qurani honiyo duhogo wakin khasa ko rode men netennun heyye timanne hajju moge mi duwastaku ga rode nuhifune miyada ko rode nuhifune ehmi timanna madama kinen he rode hipani lebet yahun madama rode hippawa ehna me salumen emmen wes alumen emmen wes ekenje hagigaten e boy e hagigata ki lebet yahun madama ge rode ki wajib rode එවිසාලෙග්ගේ මීහකු මාදමාගේ රෝද නොහිපා හුරි ඒන එවස් මලාමාතෙන් සවකි වාජිබෙන් එන දූරු කුරේ නමේ සල්ගොන් මෙන් වරබ්බොඩ විස්නෙන් ජෙහෙ මි උම්ම වරබ්බොඩ බේනුම් වාන් එබ ජෙහෙ නුන්තෝ අල්ගොන් මෙන්ගේ ෆාෆත ෆොහෙවිගෙන් දියු එහෙම් වීමා අල්ගොන් මෙන්නකි අබදු මේ ෆාෆතකම් මුෂේලිපාවා බයක්කම් ගවාති ෆාෆත ෆොහෙවිගෙන් දියු මං අල්ගොන් මෙන් එදේ එදුම් බොඩුමගේ සබබු නොත එකම අල්ගොන් මෙන් එදෙන් ජෙහෙලේ බොඩුම් අල්ගොන් මෙන් මාදමා විස්රෝදයෙන් තිබෙනි එහෙම එව්වසාලගේ වාජිබ රෝදයක් ගොතුගෙන්නු නම් මේ සුන්නෙක්කන් ගදවෙගෙන්වා කලේක පානුගේ ඉර්ෂාද්තකුන් එකම වරබොඩ බාරු එලිෆාවා එකමුගේ මායික්කම් බයන් කරේෆාවා රෝදයකම් වාති එහෙම මේ විස්නුන් අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරේග ඔන්නෙන් ජෙහෙ එව්වසාලගේ වාජිබ රෝදයෙන් නුනේ එහෙම මේ සුන්නෙක්කන් ගදවෙගෙන්වා රෝදයක අදි එයා එකුමේ honihiru duwahakam wegen eroda du kolleve kannete e roda e moruge ma roden algun ki kuranto honihiru duwahakam e duwas wati roda du kollene algun me mihifani honihiru duhoge roden nu algun me mihifani arafa duhoge roda e duwas midimawani honihiru duwahaka kobato masale hadis bas pul gas wani honihiru duwas wakin roda nu hifashi ehem wima arafa duhoge roda algun me honihiru duwaha dima wegen hifumakun එබ්බස් මස්සලෙන්නේ ඒ ඉල්මරින් බයන් කරවවා ෆවාගෝ එහෙන්න මේස් හුරිහා බේෆුලන සෙන් වඩා ගන්නවන් ජීහෙන මීගේ ඉල්මරින් ගෙමෙදුගා ඛියාල් තෆාතුමෙන් ආස්වවේ එන්න මේස් හම වරග්ගින ඉල්මරින් රාජ්‍ය කරවවා ගොතෙම් ගොතකි හොනිහිර දුවස් අත හුකුර දුවහ වියස් අරෆයි දුවස් දිමාවිකම ගාවියස් හම ඒ දුහ ගරෝදෙ හිෆේනේ එබ්බස් මස්සලෙන්නේ සවාබා ධර්ම ඉන්ෂාඅල්ලාහ් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දෙවාන ලොබෙති යහු අරෆයි දුවහගේ මායික්කම් algun minnan hame kani fude Allah subhanahu wa taala edu duniya goda faaba wodigen Allah ge alutakun alukan kuratan ballawa wodigen wa hal malaika be kadun hekiko ehuriha emmenna faafu sawadu ehna mes e itura vese bohdi edu ga maikka ehi goggota mai nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayan kurabba adi kiyatu qur'an bayan kurabba ege detin nuktan ul faah kollam beenu Allah subhanahu wa ta'ala wani mi duwas gandevva ilahuge fotuga baspul wahi kurabba arfai duwas gandevva ehem wima lubbeti yahum
awun men nan enge ilahu fotuga basful wahi kurabwafa wa hinduga ilahu basful takuga kamek gandevwa wahi kurabwafa wa kam gawanama ei ekamek gahuri muhimmu kamu ekamek gahuri maaikam ekamak men dibenje filawal ta ei muhimmu filawal ta kam gawati Allahu akbar wafani wa shahidin wa mashhud ilmedum bayan kurawani wa shahid etanuga shahid ko mane ki hukurdu wahe mashhud ei arafaitu wa shaf'i wal watr ash-shaf'a ki ei adha idu duhe adha duhe al watr ei arafaitu wahe ehma migota tafadu detanigga Allah subhanahu wa ta'ala mi wani arafait duwas kante wabas ful wahi kurabwa hame kiga lobveti ahun hajjuge alukamuge emme muhimmu rukunaki arafatuga tibu evvis hajju veriya arafatuga ene nuhurevi ena arafatu bimuga kadelifa wagutuga ene nuhurevi den hajjuge emme ha rukun taka wajib taka sunnetan ada kurikamuga wienemes ene kan iharu hajjenu ribe ehma hajjuge emme mai rukunaki emme muhimmu rukunaki nuwata muli hajj kiyege zaatuga arafat bimuge madukura hajjuri madama insha Allah arafat bin e oi saudi arabia ya nuwate makka ge hisaba maghribu wumuge kurin etana devijje kamuga waanama ebamihu maghribu wuma fahuga madukok genti bene adi ebamihunge tereng ere fatis namada amaya et fatisnamadu mangiya hamen etana devijje mihakan insha Allah arafat duhoge etage hurun hun e onna rukun e na libigen dane e haruge hajju wes insha Allah e mihakan libigen dane ehema mi huriha kamegga macca bina kofi kam gawana malgun men ingem midani lobeti ahun hajju mahuge nowana duhoge maikko adi miya ekige lobeti ahun hajju mahuge nowana duwahuga nabiyya sallallahu alaihi wasallam wacca bawa lebunu ayatan alun visna lafikam gawana mes arafai duwahuga maikkalu men dehawe gente ehni yahudiye kwas edduhegga umar radiyallahu anhu suwal qurawwani watakale gfana vidalwani e muslimunge amir kale gfan tiyaba mihunge fotuga kid qur'anuga Allah wahi kuravafa basfulen ebave e basful ve timanne menga macca bawa levunu basfulek kamga avi nama yahudi miha mi bodani eduwas timanne men bala gannane me bawa levunu duwas e idu du hegge gotu Umar radiyallahu anhu vidalwani kon ayaten hi yahudi miha mi bodani e al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam deena Allahu kurabwafawa deen furihama kurabwafawa kamuge i'lan asfawa aye aliyoma akmaltu lakum deenakum medu tiyaba mihunnataka tiyaba minge deen furihama koddeva fime wa atmamtu alaykum ni'mati ali tiyaba mihunnataka timan ilahu ni'mat timan ilahu tiyaba mihunna furihama koddeva fime wa raditu lakum alislam deena ali tiyaba mihunnataka kandeligin diriulen war magegge gotuga deenege gotuga Islam deen timan ilahu rihodigen fima yahudi miha mi bunani miaye bawa lebunu duwahaki ei timanna mennan aaye bawa lebunu me e duwahaki ei timanna men idek gotuga bala gannane duwahaki yahudi miha kanege umar radiyallahu anhu vidalu wani timan kalega fane goda gannave ti aaye bawa lebunu duwas ekalega fane goda gannave timan kalega fane goda gannave ti aaye bawa lebunu duwas yahudi miha kan e goda anu gannawa wen ege Umar radiyallahu anhu gewada gannawa arafai duwa hukan yae bawa lebuni arafai duwa habura ma duwa henne eboy to islam deenuga algun men gemi deenuga algun men evvuru boda faha kura evvuru boda algun men alukamagen ule evvuru boda algun men mi algun men ge tereng e duwahan khasakam debe duwahen eboy to ne adi e duwaha viddage nunto idu duwas mi hannani ehma yahudi mihanne gunukam gabina mes umar radiyallahu anhu vidalwani timan kalega faana engi wada ganne ve ti aye baawale puntus ehma lobeti ahun mige misal menne mi egeni islam din furihama kurawwa fawa duwas kamga mi duwas wati arfa duha kiha muhim duwa ek hame gotan ilmerin bayan kurawwa fawani Allah subhanahu wa taala
ඉන්සාන්ගේ කිබන් ඒලාහ ෆියවා එහෙන් ෆරාතකන් අලුකන් නුකුරුමුගේ අහදු කෂවර හිප්පවා ෆවනී වේ සරෆයි දුවහුව කම අරෆයි දුවහිග්ග කමන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ආදම් අලයිහි සලාම්ගේ බුරකෂිෆුල්ගා එම්මෙහා ඉන්සානී නස්ලු වනිකෝ අල්ලාහ් වහී කුරවා ෆවනී අලස්තු බිරබ්බිකුම් තිමන් ඉලාහි තියබා මිහුන් ගවිදි රබ්බෙන් නූන් හෙජ්ජේ එබා මිහුන් එම්මෙන් අල්ගොන් මෙමෙද හදානෙති ෆවයි වී කම ගවින්නේ මෙස් එහෙන් ආලෙම ගින්ගාෆෙක් කමින් එයි අල්ගොන් මෙන් ගිතරෙන් හම කොම්මෙ ඉන්සානකුස් ආදම් ගෆාන ෆහුගා එම්මෙ ෆහු ඉන්සානා හමය එදෙමෙදුගා කොම්මෙ ඉන්සානකුස් එකලේගේ ෆානුගේ බ්‍රකෂ්ෆුලු ගේ නස්ලු වනිකොම් කොම්මෙ ඉන්සානකුම වකිවකින් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හදුරතුග වනි අහුදු කෂවර හිප්පවාෆා ඒලාහුනි අහුදු එබා කෂවර එබා මිහුන්ගේ කිබන් හිප්පවාෆා තිමන් ඉලාහි තේවා මිහුන්ගේ වෙද රබ්බෙන් නුන් හෙජි එම්මෙන් වනි බුනෙෆා තිමන් මෙන්ගේ ඉලාහකි ඉබ ඉලාහේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මේ මාතිවරි අහුදු කෂවර එකන් හිඟාදිය දුවහකි එයි අරෆයි දුවේ ඉස්ලාම් දින ෆුරිහම කරවුනේ මේ දුවහුගේ එහෙම මි දුවහුගේ මාකම මෙන්න ගින්ගින්ගේ බදලු වෙතිය එහෙම අලගොන් මෙ මි දුවහුගේ හේව දුවා අලගොන් මෙ කුරුන් ඉතුරු කුරච්චේ එහෙන් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කුරවා ෆාවේ ඛෛරු දුආයි දුආ යෞමි අරෆා එම්මෙ හේව දුවා කි අරෆයි දුවහුගේ දුආයි එහෙම බිම සදි අරෆයි දුවස් මායිවකින්ගේ බදේ එම්මෙ හේව දුවා කි අරෆයි දුවහුගේ දුආයි වා ඛෛර් තිමන් කලේක ෆාන හරි තිමන් කලේක ෆානුගේ කුරින් වඩාගෙන්නේවි බේෆුලුම් නබී බේකලුම් කුරෙව්වි එම්මෙ මයි දුආ කි ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් වහ්දහු ලා ශරීක ලහු තිමන් කලේක ෆාන වර කුරින් වඩාගෙන්නේවි හුරිහා නබී බේකලුම් කුරෙව්වි දුආ කි لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير بدعاء أقول من عامكو بدعاء مكورني مفاد دعاء تك غتوغن ذكرك غتوغا إنما ساون دنوالم بين ملوبيت أخذ بدعاء هوري هما مانتك لا إله إلا الله الله فيها حق وجين أركون كرويهم فراتين mi dua mi zikuru algon men kura iruga mi zikura ki mi algon men mi kuran jeheni mi zikura ki mi dua ege gotuga ege maanatan hitak genuwage la ilaha illallah wahdahu allah fiwa hagwen algon kurave faraten nuwe wahdahu la sharika lahu ilaha ki ekkawante ilahe la sharika lahu ilahan evve sharika ku baveriye nuwe lahul mulk ilaha she verikam wani huriha bare wani huriha araka bare wani ilaha she walahul hamdu adi huriha hamdaka huriha sanae libodigem wa farataki allah subhanahu wa taala wa huwa ala kulli shay'in qadir allah ki huriha kamaka kuladun wanta wodigem wa ilaha ehma mi dua kiya iruga lobeti ahun mi zikuru kura iruga algon men gina mi zikuru kura maane ekiga idu madama මිදිකුර කුරබේතෝ බලම් වානේ ඒ කුරායරු අල්ගොන් මෙන්නකි හගීගතුගා ඉන්සානුන්නකි අමිල්ල zātuge evves bārenne baikkan evves aare bārenne baikkan hitan ihsas kurwanje hitak genuwanje allah algon menge ata fa harakay kurumuge tawfiq nudevvinam algon meneka men nukurevenaka du harakay kurumuge tawfiq nudevvinam algon meneka men nukurevenaka mi huriha kande tahimmacha genes mi dua kofikam gawana mi inshaallah algun men nabse duhge maikkan libigen dan lobeti ahum algun men balamvi algun menge ahunna akhtum hajj duwa e matiwar alukam kuramun da hinduga algun men ves gadala masekke kuru dua kuruma kietu gurwan kiyuma zikru kuruma mismi hunnan heoforuma beenun jehawa mi hunge beenun ta fudda dinuma mifada heokanda takwa madama demiti be tawun balamvi inshallah erum algon men kives paafata fohevi hajjuge man alkon ada kuramunda befulne ke fadan mativeri sawaba daruma libigenda baygutuga allah subhanahu wa taala lawan hada subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin